Kakabsat ko, amin digitoy, anay surat, itilokot ti pagbasaan. So digitoy itin tayo, paka subukan, karigiti ado, abas-basol. Tayo ti panakaya nakiti tao, iso, adda, espiritu, ngem, gapo iti daytoy, iso maaman tayo, no kasano, iti panagbiag, iti may sa tao. Taditoy amin nga banag ngayon tayo panagbiag ditoy itin tayo pakasubukan no kasano iti kinatibkar tayo ingana isobli tayo iti binul tayo abiyag. Tadi iti kabsat napapatag digitoy akas maysa nga pananggugas iti basol. Iti bagbagana digitoy asasao iso iti panagbuggo. Haan nga panagbuggo iti malaeng. Nga jure pamin ano tayo ngagbuggo at dalat tarugit. Gam digiti kapsatin tayo ugasan iti naibagbaga. Karigiti kapanpanutan tayo mutlaeng nga dinadakes. Dahil tati tayo ugasan unubugwan unik katen iti madi akapanpanutan. Ken karigiti sao adinadakes. Tadi iti kapsatin na ibagbaga iti salmo nga intayo soksokimaten iti 51 iti 2. Bugwan nak iti amin at kinadakes ko. So na ita kapsati na ibagbaga nga di kinadakes iso iti tayo bugwan ket sa inek karigiti dadduma gapo karigiti aramit metlaan ngayon tayo amuin ken ugasan iti basbasol. So digiti kapsatin na ibagbaga gapo iti panangugas karigiti basbasol entay amuin iti nailanat karigiti sorsorat ngayon na ibagbaga. Iti mabasa iti Salmo 51:3. Taamok kadagiti salsalugasing ko ken iti basol ko. Kanayon nga adda ditoy sangwanak. Kadagiti kay bagbagana iti sangwanan adda metlaeng kadagiti kapanpanutan tayo iti sangwanan tayo. Iti sangwanan iti Dios. Digita tinaibagbaga. Isong awaten tayo kakabsat ti kay papanan digitoy anay lanad kadagiti sorsorat. Iso digitoy itin tayo iparang iti panakarupa tayo iti Dios. Kadagiti aramid tayo lang ken dagiti nasayaat akapanpanutan tayo. Iso dahi tayo iti panakarupa tayo ngay parang tayo kinkuana. Kadagiti kapsat na papateg tin na ibagbaga gapo kadagitoy anay lanad iti surat kadagitoy so iti pagibasihan tayo gapo iti panakatinggar panakababalawat dagiti aramid tayo metlaeng ngayon na ibagbaga. Kadagitoy iti sakripisyo gapo iti panagbiag tayo. Taditoy amin addadtoy iti amin arigat panagtrabaho. Iso nga itatta kabsat kailangan nagtrabaho tayo gapo ti pangbiag tayo. Iti bukod tayo. A pamilya uno bukod tayo abagi. Ta kailangan nagtrabaho tayo gapo karigiti makan tayo metlang ay paunod tayo ngumapan iti tiyan kailangan tapno mabiyag iti lasag tayo. Ngam sa bali ti bagbaga na daytoy no hintayo awaten kadagiti kay papanan iti asorsorat iso iti biyagen na gapu ti sao kadagiti kapanpanutan tayo. Kailangan nga biyagen tayo patibkaren tayo iti panpanunot tayo
habang intayo saksukimat kadagiti linaon iti Biblia. Ta kinunana iti Salmo 51 iti 17. Dagiti sakripisyo amay paay iti Dios isu ti espiritu. So digiti kapsat ini bagbaga nga gapu ti espiritu tayo tapno pumigsa iti espiritu tayo gapu kadagitoy anay lanad kadagiti sorsorat nadudog iti nadudugken si babawi a puso o Diyos saan munto alaisen. So dito kapsat nga tayo nga alaisen nanyaman ti intayo sangsangwen arigat. Tadi kita masulbar mutlaeng gapo kadagiti panakaburbribor iti panpanono tayo panakalalais tayo. Iso nga sarangeten tayo gapo kadagiti nasaya at mutlaeng akababalin tayo gapo iti panagtignay tayo panagsaw tayo kadagiti nasaya at abanbanag. Dahil iti kinuna iti Salmo 51 iti 18 ipaayam iti imbag ita na imbag nakem mo iti Sion. Iti bagbaga nga Sion na itakapsat adamot laeng ito unag tayo na itaasyon iti Diyos nga kas naimaldit sa dilangit di kita nga ibagbagana bangunem kadagiti bakbakod iti Jerusalem. Tati bagbagana nga Jerusalem adamot laeng ito unag tayo anakakunik sa dingato Jerusalem sa dingato nga inay bagbaga. So kadagiti kapsat may nakipapaabot gapo kadigitoy nga adda sukimatin tayo mabasa tayo iti Biblia. Ket agyamanak digitoy ngay nakidandanon gapo ti Facebook online Bible study. Tadi gitoy suting tayo pakaadalan, pakatinggaran, pakababalawan. Iti so amin kinadakes gapo iti pamati. Ket agyamanak iti Dios Ama ang nakabalin sa amin. Amen.